This na Latest Trending TV, where we dey sama you all the ogbono ferry ferry yarnings, the ogbono ferry ferry yarnings for the crib and zanga. So that body go dey totori you. The fake life wey everybody dey manage, e reach Katrina turn, dey catch her red-handed. Omo, no be small thing as Nigerian celebrities wan use a fake life pressure their fans after they discovered the ex BB Naija Katrina shared her customized private jet and jeep. So as the matters take be now, so many Nigerian celebrities don join the trend. See, police, at this point, police suppose dey arrest some people for misinformation. Dem no rate Nigeria. Katrina! Hey, you comot say you buy private jet, you claim private jet. Private jet, you no fear God. Like, you literally posted a private jet. Well, what do I expect from somebody wey say if she dey sleep, she dey make $900 million? Do you understand? Private jet, bro. Where you go dey park am? You no even dey say, okay, this kind lie. If I carry the private jet, like, people no go see me dey come down. How do I keep up the appearance? Do you understand? But I understand. Nigeria is a country where a lot of people worship money. That's why these celebrities are forced and pushed to do a lot of things. Na only this country go see celebrity go post house wey e no buy. You understand? Wey dey on sale, e go post am. Dem go collect car of 100 million. Dem go deposit 10 million naira first. Their toto go start to dey suffer for the remaining 90 million. Before dem pay finish, now the toto don wide, e don swell up, e don be like this. E don pump, e don pump like this, don pump like bread. Then the guys, the men own, na dem even worse. We dey look the women own say dem dey do ashawo. All these men for this country, most of these celebrities in this country are fraudsters. They are fraudsters, and I know what I'm telling you. Plenty of them do dating fraud. Plenty of them, dem go use their own face. You see, dem do this thing where dem go use their own face with another account, dey toast babe, dey carry their private picture, dey send. Then when e come cast, dem say na dem use person, person use them do dating. The way they try to put up this appearance is crazy. These people are not living their life anymore. That's why I thank God for the type of one wey I be. I fit even wear rag. Nobody go complain. Dem still snap picture of me. Dem hug me. Very Dark Man, dem say, yeah. No, but it's crazy. It's not even funny, right? It's crazy. You claim a whole private jet. You just edit your name, put poster with full chest. Do you understand? Nigeria is a country where the youths don't want to make money because they want to make money and create something. They want to make money to, okay, empower. They want to make money to do better. They are making money to intimidate others. That's what these people make money for. They make money to intimidate their mates. They make money so that people want to worship them. You carry your name, put on top private jets. Na Davido I blame. E buy Bombardier with 7,000. Now she don. You don Bombardier with her own. She wan represent women. She bombard. She bombard She bombard Africa. Oh boy, private. Omo, that babe no fear. Private jets. Hey? You no even come put a Rolls Royce. You no understand? You no pick Rolls Royce. PJ. Private jet for the. Well, maybe, like I said, maybe she buy am for sleep. Just the way she dey earn 900 million for sleep. If you be sleep, if you be sleep, to be honest, it's crazy. Intimidation, oppression. You know, a lot of all these young boys and young girls now go dey feel say, okay, things no dey work well for them. Oga, don't look at celebrity life, oh. The celebrities wey get money for this country, dem no plenty, oh. Davido, Wizkid, Burna Boy, all these top, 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 top guys. Na im be the rich guy. The other ones, dem dey patch. I know a lot of them now wey dem dey depressed because dem don already put one lifestyle out there, and then they have to keep it up. Girls toto dey suffer. Men, dem dey knack them from nyash. Some of them have to start doing fraud. Do you understand? There's nothing to look out for. People wey get money for this country, dem no plenty. All those celebrities, dem no plenty. Some of them dey patch. Know this and know peace. Know this and know peace. Else, you gonna learn. And you will learn the hard way when your toto don swell up. Don't play. Don't play. Or when your nyash don tear. Don't play.